Gwnewch y pethau bychain. Enw fi ydy Dewi. Dewi Sant. Ond dwi'n pob tro di bod yn sant, ia. Anyway, dacw fi. Sbiwch da dwi'n edrych yn y tiwnic na. Mae di yn slimming. Falle bych chi'n nabod fi am gwirthia fi, fel pam nes i curio bwy yma o blindness fo, nathon ni gyd gweld y gola'r diwrnod yna. Neu, pam si troi bryn bach mewn I mynydd mawr, oedd hwnna nuts. Hwnna di Sergeant Pepper fi, no doubt. Neu pam ges I sesh efo ghost Iesu Grist. Dyn nhw'n dweud hynna ddech chi'n ysgol Sul. Dwi'n just yn boi miracles, ia. Dwi'n boi iawn hefyd. Nes I roi styd I Patrick unwaith. Saint Patrick, maen nhw'n galw fo wan. Achos nath o waldio snake fi. Tosar. Nes I even bita leak amrwd unwaith. God knows mae hynna dal I hontio fi. Ond, be sy'n netia ydy mae'n fel 2020 a mae pobl dal yn dathlu diwrnod Dewi Sant yng Nghymru pob blwyddyn. Mae hynna'n cray. A di pobl ddim even yn gwybod sut boi ydw I go iawn. A dwi'n hyd yn oed yn siŵr os dwi'n cofio fy hun. Ia, dwi'n cofio wan. Dyma stori fi, Dewi Sant. Ond cyn y Dewi Sant busnes na oedd hyn. Pan o'n i'n plain old Dewi. Dewi Drws Nesa. Dewi Drws Nesa. Yn dod yn fuan i'ch sinemas lleol.